Qaanaami imigassaq kimittooq ammaqqinneqartariaqartoq spritsilu aalakoorniutitut atorneqaraluttuinnarmat matuneqartariaqartoq innuttaasut ilaasa kissaatigaat. Imigassaq spritsimik peqqinnarnerummat ammartikkusupparput. Nipilersortartut pillugit aallakaatitsinitta naalernerani aammattaaq takusaqarumaarpugut. Novembarip ulluisa 16-ianni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Mittarfiit pillugit inatsimmut inatsisartut ippassaq taasineranni qorsuk, sungaartoq aappaluttorlu takuneqarsinnaapput. Inuit Ataqatigiit ilaasortaatitaasali issiaviannit qalipaat aappaluttoq inituneruvoq, tassalu itigartitsinermut qalipaat. Uku qalipaatit nunatta siunissaanut ilusilersuisuusarput. Qalipaatillu taakku nunatta ataatsimiittarfiani pingaarnerpaami mittarfinnut taasisoqarmat assigiinngisitaaqaat. Qorsuk akuersinermut takussutissaavoq, aappaluttoq itigartitsinermut sungaartorlu taaseqataannginnermut. Angutip uuma aappaluttoq toorpaa. Innuttaasut peqataatinneqannginnerat Kangerlussuarmiippata, Narsarsuarmiippata imaluunniit nunaqarfippassuarni illoqarfissuarnilu ilisimasaat killeqartorujussuupput. Inuit Ataqatigiinni Inatsisartuni ilaasortat marluk sungaartunngorlugu taasipput. Taakku ilagaat Stine Egede. Mittarfiliortiternerit isumaqatigaakka. Taamaallaat una periuseq atorneqartussaq isumaqatiginngikkiga. Nunaqarferujussuit marluk Kangerlussuaq Narsarsuarmut tunngasut iluamik ersarissumik isumannaaqqaarneqarsimanngillat. Mittarfissualiortiternerit kingunerisinnaasaannut ilisimasat killeqarneri Inatsisartuni ilaasortamit ernummatigineqarlutik aappaluttoq toorneqarpoq. Nunatsinni inuussutissarsiornikkut allannguinerup ilaatigut aamma nunaqarfinni matuseratarsinnaanermut apeqqutinik tunngasut qulaajaaffigineqarsimanngillat, kommuninut tunngasut qulaajaavigineqarsimanngillat, taakkuuppullu itigartitsinisariaqalernitsinnut aammalu naaperiaagaluarsimanitsinnut orninneqannginnerput, itigartitsinitsinnut tunngaviupput. Itigartitsinerlu Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortamit tupaallaatigineqarpoq mittarfissuartaarusuppummi. Taamaattumik akerliunermut taasineq malugigakku soorunami tupaallaatigalugu oqaatigissavara, kisianni tassa taama inerneqarpoq. Isummallu assigiinngisitaarnerinut partiimi suminngaanneerfik aallaaviusoq Aqqaluaq B. Egede oqarpoq. Suliaq immikkuullaritsigisoq aammalu suliaq annertoorujussuaq sumiiffinni ataasiakkaanit immaqa qanoq attuinissaanik assigiinngitsunik paasisimasaqartoq. Taamaammat pingaartissimasarpoq unaavoq inuttut qanoq naliliinerput nammineq taasinikkut takit. Narsarsuarmi Inuit Ataqatigiit nunaqarfinni aqutsisuni ilaasortaatitaata Naja Lundip itigartitsilluni taasinerit nunaqarfimmiunut peqataatitserusukkaluarnertut paasigini Qanoruumut oqaatigaa. Sammisamiiginnarsaagut. Mittarfittaasat pillugit inatsit akuerineqarnera Kalaallit Nunaanni assartuussineq pillugu isumalioqatigiissitaasimasumi siulittaasuusimasumit nuannaarutigineqarpoq. Mittarfittaasat pillugit Inatsisartuni ippassaq aalajangiisoqarnera. Aningaasaliinerujussuuvormi. Mittarfittaasat pillugit suliaq aallartittussanngornera nunatsinnut sunniuteqangaartussaasoq isumalioqatigiissitami siulittaasuusimasup nalilerpaa. Jeg er sikker på, at de får billigere. Angalanermi akit akikinnerulissasut tamannalu inuussutissarsiutinik nutaanik ammaassissasoq qularinngilara. Soorlu takornariaqarnerup tungaatigut aammalu assersuutigalugu Ilulissani mittarfeqalernaatigut qalerallit pitsaanerusumik akikinnerusumillu avammut tunisassiarineqarsinnaalissapput. Lufthavnen, den kom for eksempel i Ilulissat. Mittarfissat pilersinneqarpata nunatsinni aningaasaqarnikkut iluaqutaasangatippaa. Det her vil Mittarfiliortitsinerit Kalaallit Nunaata siunnerfigisaa pitsaanerujussuarmik kivissavaa. Tamanna neriuutigaara tamatumalu mittarfiliortitsernissap tunngavigissagaa ilimagaara. Det er også det, der ligger til grund for lufthavnspakken. Kalaallit Nunaanni assartuineq pillugu isumaliooqatigiissitap isumaliutissiissutaa 2011-mi suliaa naammassivoq. Sulili Christen Sørensen mittarfiit pillugit suliamut malinnaavoq. Jamen, jeg mener, det er den rigtige. Isumaqarpunga taama aalajangertoqarnera eqqortuliornerusoq. Nuummi mittarfissap avatangiisinut sunniutissai pillugit nassuiaat sapaatit akunnerini sisamani tamanut ammasumik tusarniaassutigineqaqqilerpoq. Mittarfiit pillugit pilersaarut ippassaq sisamanngornermi akuerineqareersorlu avatangiisinut sunniutissat pillugit nassuiaat ammasumik tusarniaassutigineqaqqilerpoq. Tusarniaanermut atatillugu Kalaallit Airports A/S sanaartugassamut sanatitsisuuvoq. Avatangiisinut sunniutissat pillugit nassuiaat siorna tamanut ammasumik tusarniaassutigineqaraluarpoq. Nutaamillu tusarniaanermut pissutaavoq nassuiaami allannguutit annertusimammata. Ilaatigut mittarfittaasap avatangiisinut nipitigut sunniutissai nunamillu mingutsitsinermut tunngatillugu allannguuteqarsimammata. Tusarniaanermullu akissutit decembarip ulluisa 14-ianut killeqarpoq. Avatangiisinut sunniutissat pillugit nassuiaat tunngavigalugu sanaartugassap avatangiisinut sunniutissai akuersaarneqarsinnaanersut Naalakkersuisut isummerfigissavaat. Steffen Ulrik Lynge tamassa. Qujan. Inatsisartut ippassaq aalajangiummassuk illit nammineq qanoq misigisimavit? Nuannaaqaanga taamaartariaqarpunga aammalu eqqarsarpunga tassa siunissami suliassagut taakku aallartileqaat. Mittarfiit pillugit sulinissaq maannamiit qanoq ingerlalissava? Tassa massakkorpiaq ima inissisimavugut bestyrelsi ataatsimiittussaavoq ulluni qulit qaangiuppata. Taava tassunga atatillugu ataatsimiinnerani aalajangigassat nassiunnikuuagut, tassani ilaapput aamma qanoq ingerlariaqqinnissatsinnut tunngasut. Naatsumik oqaatigalugu tassa pilersaaruteqarpugut massakkorpiaq suliariumannittussarsiuussinermut tunngatillugu Nuummi Ilulissanilu mittarfittassaasa. Taakku suliaralugu naammassinissaat suliaraavoq massakkut aallartissavagut. Taavalu januaariminngaanniit taakku entreprenørinut sanaartortussanik taakku qinereeratsigit arfinillit, taakkununnga nassiutissavagut. Taava naatsorsuutigaarput upernaamut taakku neqerooruteqassapput. Taava neqerooruteqarnerup kingorna taava qinissavarput sorleq taanna sanaartuussanersoq. Soorlu Nuummi ataasiinnaasinnaavoq aamma Ilulissani ataasiinnaasinnaavoq. Aamma imaassinnaagami ataatsip tamaasa taakku ima suliassarsiugai. Tassa taannartaa aamma imaat pissanganartussaassaaq. Steffen Ulrik Lynge, qaqugu naatsorsuutigissavarput immaqa isaasalerlugu qaartitsineq siulleq? Tassa Nuummilu Ilulissanilu naatsorsuutigaarput aasamut, tassa qaartitsinerit siulliit aallartissasut. Taanna maleqqissaassagutsigu taava pilersaarutigaarput massakkorpiaq mittarfiit taakku pingasut ataatsikkut naammassinissaat 2023 ukiakkut. Tassa suli 2023 taanna siunniupparsi? Tassa taanna siunniupparput aamma imaat angumerisinnaalluaratsigu taakku suliassat naaq aaqqissuutissagutsigit iluamik. Steffen Ulrik Lynge, tassa una Qaqortoq immikkuullartutut taaneqarsinnaavoq pissutigalugu Danmarkip taanna aningaasaliiffiginnginnagu. Qaqortoq qanoq isikkoqassava? Tassa Qaqortumi suliassat taakku aamma aalajangiiffigineqartussaasut soorunami aamma bestyrelsiminngaanniit qanoq ingerlariaqqinnissaq issanersoq. Kisianni massakkorpiaq imatut inissisimavugut, piffissaqarluarpugut pilersaarusiussalluta Qaqortumut tunngasunik. Taanna aallartissaaq immaqa qaammatip tulliani imaluunniit ukiup nutaap aallartinnerani. Taanna pilersaarusiorneq soorlu mittarfittassaanut tunngassaaq, taava aamma illutassaanut tunngassaaq. Taakku naammassigutsigit taava neqeroorutitsit taakku aamma avammut saqqummiuttussaassavagut. Qaqortoq peroriartsi, qaqugummita naatsorsuutigineqassava qaartitsineq siulleq? Tassa neriuppugut aamma aappaaguagu taanna pisinnaassasoq pissutigalugu aamma naannerugamik taava suliassat aamma annikinnerullutik. Taamaalilluni aappaagu pilersaarusiornermut ingerlanneqassaaq. Taavalu aappaaguagu aallartivinnissamut naatsorsuutigaarput Qaqortumi pisasoq. Lars Løkke Rasmussen oqaatiginikuuaa Folketingimi akuerineqaqqaassasoq aamma. Kisianni taanna ilissinnut tunnganngila? Uagutsinnut una tunnganngilaq, aningaasat taakku atugassagut annertuut aatsaat aasamut atortussaagatsigit. Taava taamaattumik uku piginneqatigiinnertut iserfiginngikkaluarlugit oqaatigisinnaavara taakkununnga tunngasortai aaqqinnissaat aamma naatsorsuutigineqarmata ukiumi nutaami. Taamaattumik piffissaqarluarpugut aningaasatigut aamma inissinnissatsinnut neqeroorutit taakku takkuteriarpata aasamut. Taamaakkini tassa illit eqqissiallassimassuutit ippassaq paasillugu akuerineqartoq. Tassami suliassaq taama pissanganartigisoq aamma massakkut toraaraqartuta ingerlalluarnissarput aamma imaat, tassami ilimanartorujussuuvoq taakku pilersaarutit aamma annertuut suliarereeratsigit taamaattumik siunissami suliassat assigiinngitsut taakku nalunngilagut sunaasut. Taamaattumik aamma nuannaralugit pilerigalugit taakku suliarissavagut. Steffen Ulrik Lynge, qujanaq takkussinnaagavit. Qujanaq illillu. Aqutsiveqarfimmi Sisimiuni sinerissap qanittuani saattuartassat tamakkerneqalersut Kalaallit Nunaanni aalisarsinnaanermut takuersissutinik nakkutilliisoqarfik ilisumatitsivoq. Sisamanngorneq novembarip ulluisa 15-iat tassaavoq pullatinik ningitsiffik kingulleq. Tunisinerlu kingulleq ataasinngornermi novembarip 19-iani pissaaq. Aqutsiveqarfimmut saattuartassiissutigineqartut 500 tonsiupput. Taakkunanngalu 484 tonsit sisamanngorneq tikillugu aalisarneqareersut Kalaallit Nunaanni aalisarsinnaanermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfik ilisimatitsivoq. Una angut ilisarisinnaagukku taava Ilulissani politiinut saaffiginninnissat innersuussutigineqarpoq. Butik Nivi Ilulissaniittumi angut kiinarpalerluni oktobarip 20-ani ujajaavoq. Tassungalu atatillugu ilisimannissinnaasumik ujaasinerat maannamut iluatsinngilaq. Ujajaasoq 175 180 centimeterit missaanik angissuseqarpoq. Kiinarpaa qernertuulluni qaqortumik allannertalik isaruaqarlunilu. Ujajaasumik ilisimannissinnaasut Ilulissani politiinut saaffiginneqquneqarput. Ilulissani politiit oqarasuaataasa normoraat 70 14 22, tassalu 70 14 22. Qaanaami imigassaq kimittooq ammaqqinneqartariaqartoq spritsilu aalakoorniutitut atorneqaraluttuinnarmat matuneqartariaqartoq innuttaasut ilaasa kissaatigaat. Qaanaami innuttaasut namminneq aalajangersinnaagunik uku nioqqutaajunnaarsereerlugit ukua nioqqutaasinnaanerat ammarteqqikkusukkaluarpaat. Imigassaq spritsimik peqqinnarnerummat ammartikkusupparput. Inuusuttummi nunaqqatimik ilaasa spritsimik aalakoorniuteqarlutik atornerluinerannut isiginnittuunerminnik qatsussilluinnarput. Inuusuttuusugut takusagut nuannerpallaaratik inuinnaat aqqusinermi naapittakkagut tipittorujuit pisiniarfimmilu naapillugit nuanni. Qaanaami inuusuttut imigassap kimittuup ammaqqinneqarnissaanut kaammattuuteqarnerat pivoq Qaanaami innuttaasut 50-it missaanniittut Qaanaami najukkami ataatsimiititaliamit imigassaq aamma spritsi pillugu oqallitsinneqarmata. Silaannermi oqallinneq annertooq pilermat innuttaasut tikillugit tusarniarfigineqarnissaat anguniarsimavarput. Piniartullu oqallinnermi peqataasut Qaanaami spritsip tunisaanera matuinnartariaqartoq aamma isumaqarput. Piniartut ilaat taamatut oqaluttut matuillugu ajunngilaq nunaqarfimmi pisariaqartitsisoq pisiniarumaarput maaniunngitsoq. Piniartummi ullumikkut ungasissumut qimussassaarsimapput aalisartunngornerminnilu kissartuliuutit kassitortut kiassaatillu petroleutortut atortalersimavaat. Taava spritsi tassani atorpallaanngilarput, atorpallaarunnaarnikuuarput. Spritsilu Qaanaami innuttaasut ilaannit aalakoorniutitut atorneqaleraluttuinnarmat matuinnarneqarnissaa kissaatiginartinneqarpoq. Imigassaq matuneqarsinnaassappat soormi aamma spritsi matuneqarsinnaanngila. Imatut ajornartorsiutaatigisoq. Qaanaami angajoqqaat imigassamik atornerluineranni meerarpassuit sumiinnarneqartarnerat 2007-mi juunimi saqqummiunneqarmat imigassamik 15 procentimik kimittunerusumik nioqquteqarneq matuneqarpoq. Maani Californiami illoqarfimmi Paradisimi ikuallattoqarnerani angerlarsimaffiit 8800 ikuallapput. Inunnillu ajunaarsimasunik maanna ujaarlertoqaleruttorpoq. Two were found inside structures, one found outside a structure. Californiami sumiiffinni arlalinni orpippassuit ikuallannerini inuit ikinnerpaamik 63 ajunaarput. Inuillu maanna 631 maqaasineqartut pisortanit nalunaarutigineqarpoq. Taamaalilluni maqaasineqartut sisamanngornermi marloriaammit amerlanerulerput. Ikuallanneq aallartimmat oqarasuaatikkut sapaatip akunnerata siuliani ajunaalernermi kalerriisut saaffiginnissutaat paasiniaasartunit misissorneqarput. Acreage of 141,000 acres. Taamaattumillu maqaasineqartut amerleriarujussuartut nutaarsiassaqartitsivik Ritzau allappoq. You wanna turn the pulse light off? Nipilersoqatigiissisoq ukioq manna ukiunik 20-nngortorsiorput. Nipilersoqatigiillu ukiorpaalunni nipaasimasut tusarsaaqilertussanngorput. Ilaasa nuannarinngilluinnarpaat, ilaasali tupaallaatigalugit pikkusuutigaat. Ukioq manna ukiut 20 qaangiussimalerput Siisisoq Nuuteeqqamik saqqummersitseqqaarmat. Nuuteeraq aammarpassuillu saqqummermat nunatta nipilersornikkut oqaluttuarisaanera allanngorpoq. Kapitali nutaaq aallartimmat. Eqqaamavara ilaat tupattut sualummik CD-cover eqqarsaatigalugu 0 til 13 allaqqasoq. Immaqa taannaaneruvoq taava raatiukkut oqallittut taallaat sakkortuallaarnerarlugu. Taamani 1994-imi nunatsinni nipilersoriaaseq kaaviinnalertutullusooq ilisimasoq Karl Enok Mathiassenip qatsussimavaa. Nutaalioorusuppoq, allanngueqataarusuppoq. Metallica, The Doors, White Zombiekkullu isumassarsianik aallerfigalugit Siisisoq Ikinngunnilu pilersippaat. Eqqarsarnikuugama qanorlu nuannertigissagaluarpa naalagaqarnata bandilioraluarutta nammineq uagut nuannarisagut nipilersorlugu atorlugu. Nuussiorfiup Ulup 1998-imi ingerlatsitsisuisa erinnat tusaramikkik tupaallallutik alutorsarput. Tassa soorunami qungujulallutalu pikkusullutalu. Yes, ila taama eqqarsarpunga. Siisisoq nunatsinni sukkasuumik tusaamaneqalerpoq. Nipilersoqatigiit Nuuteeraq saqqummersereeramikku sinerissami Danmarkimi Islandimilu tusarnaartitsisaqattaarlutik angalapput. Ukiorpassuillu nipaasimaareerlutik tusarsaaqilernissaannut piffissanngorpoq. Tassami nipilersoqatigiit Nuuteeqqamik nutaamik novembarip 30-ani saqqummersitseqqissapput. Nuuteeqqap erinnat nutaannginnerit nutaarluinnaallu imarissavaat. Taallaat eqqarsaatigalugu nammineq uanga inuuninni aqqusaakkakka oqaluttuariinnarpakka taallami taava maani Ilulissani immiuppagut. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani takutissinnaasagut, eqqaamallugu nalunaaqutaq arfineq pingasunut uani kanalimi Unnugiaq aallakaatinneqassammat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.